Hola equipo de ARAD, este video es para presentar mi tarea de alarma contra incendio. Aquí están ya las conexiones para los diferentes sensores. Están los LEDs, uno verde, uno amarillo y uno rojo con sus respectivas resistencias. Está conectado el sensor de LDR, un sensor de gas y el sensor de llama. Y bueno, aquí tenemos también el buzzer. Voy a ir realizando las diferentes pruebas para que se vea cómo está programado. Primero hacemos para el sensor de llama, aventamos una flamita y si es sencillo así, se prende ahí unos 5 segundos. Vamos a ver que cada 5 segundos suene. Y ahí nuevamente regresa a verde. Ahora vamos a probar con el sensor de luz. Bueno, ahora voy a aventar la luz de la lamparita. Igual ahí se prende, amarillo, dura 5 segundos y cada 5 segundos se enciende. Ahora aquí le voy a poner otros más estímulos con humo y con lumbre y al mismo tiempo luz, o sea que vaya captando todos los estímulos. Humo. Entonces reconozca todos al mismo tiempo. Que se encienda, esto ya va a sonar diferente, lo reconoce. Se enciende el LED rojo. Ya que conforme el sensor de gas también va disminuyendo poco a poco su saturación, se va a ir bajando, porque va bajando poco a poco el sensor de gas y ya después que no tiene ningún estímulo en los sensores, regresa al LED verde. Tarda tiempo en lo que regresa un poquito, pero bueno. Ahí ya regresó. Aquí está el código de programación. Y aquí, bueno, vemos el monitor en serie. Que ahí está detenido y cuando aventemos un estímulo, bueno, empieza ya nuevamente a hacer la... Ahí le pongo la luz para que se empiece a ver como solamente con luz, y monitor serial tiene que ir como que respondiendo a los diferentes valores. Ahí va cambiando, así que los va reconociendo y cambia. Bueno, un saludo equipo de ARAD. Muchas gracias por sus enseñanzas.